Što mi ti je, mori mlada nevesto? Si stanala rano nautro, gerge vezeš i solzi roniš. Da li Marko ne bendi se? Da li od mene ti je makata? Marko si je malku Kavgalija, malku si je Delija, da ne ti prereče nešto. Te gidi, mori stara majko. Sam se stanala rano nautro, gerge vezam i solzi sironam. Gledam kako moj te drugarki si odat, koji nagosti, koji naprviče. A jas, otkako Marko me zede, nit nagosti sam pošla, nit naprviče. A ater mi ostana, mori majko. Što ne kažeš deka bo toa bila makata? Sega ja ke pojdem i na Marko će mu kažem što na srce ti leži. Zašto takav praviš, mori mlada nevesto? Solzi roniš me, ne kažuvaš. Si sakala nagosti da odeš? Dobro? Dobro. Ima dolgo vreme kako tebe te zedov. Ti si imaš 9 mina brajića koji žive tvog grada Prilepa. Ali nikoj od njih tebe ne pokani nagosti da odeš. Gledaš, Kerko? Gledaš, nevesto? Marko si je Kavgalije. Novoj pat na nego oke. Kako može ne pokanet nagosti da odi? Slušaj, Marko. Jaske ti kažem zašto moj te brake ne tekanat nagosti. Bog da go bi duka hajdutin. 9 godini me sakaše. Moj te brake ne me dava. Sega čeka ti napad da pojdiš. Tebe da te ubije. Mene da me popleni. Ej, mori mlada Markovice, zašto to a mene ne kažeš? Aj zasuči poli rakavi da mi mesiš 2 beli pogači. Napolni mi 3 zdravici vino i slezi dolu zemljani kereli da oblečeš ruvo nevestinsko. Donesi i moje ruvo zetovsko, dvajcata nagosti ne kaneti ti odime.
Slušaj, sinko. Slušaj, Marko. Kaži, majko. Koga će minete niz tesne klisure, vi je, sinko, glas da ne puštate. Tamo čeka Cita Arami, tamo ke je i Duka Hajdutin. Da pominete, da ne večuje. Molči, majko, ne uči me. Koga izlegov od doma, ne izlegov kako kukavica da se krijam. Tuku na Duka Hajdutin glava da mu skinem. Slušajte vi, bre, moji mili seimeni. Evo ima vreme 3 godini kak ova pile ne gi imam čujeno. Ali može da se najde junak među vas pileto da mi go dojsi. Ama ne so sila, a so itrina. Slušaj vam u Duka Hajdutine. Če mi daš 3 tovara azno, jaz kad ova pile će ti go dojsam. Kaj mene junaština može nema, ama itrina koliko sakaš, a? Arno veliš grče premetarče. Jaz kad tebe 3 tovari azno, a ti mene pileto. Oti ima vreme 3 godini kak imam merak ponego i cel život će mi ostane.
Ej ti malo šuto i ulogavo. Ja stani, voda da mi napolniš. Nemam noze, voda da zalejam. Oči nemam, ja voda da vidim. Rate nemam, voda da zalejam. Ti se mola me na golema molba. Aj dovedi si konja da si napojiš i voda da si zalejiš i mene da mi dadeš malku. Ej, ti ne znaj ni junaku, kači me na konja, pa odvedi me na 2 druma, na 2 raskrsnici. Tamo da si prosam, da se ranam.
Еве го Дука Соколо и пилето што го бараше. А сега дај ми го азното што ми го вети, а еве ти го тебе пилето. Добар ден, Дука Хајдутин. Има време 3 години како го лажам ова куче. И дури сега го прелагав. Значи, дојде време Марко јас да погубам и негова љуба да пленам. Чекај, Дука Хајдутин. Има време 3 години како го лажам да го дојсам овде. Дај ми мене сабја кулаклија. Јаска сакам да го погубам. Ајде, Марко домакине, да видам што јунак си било. А сега, моја верна љубо, да одиме кај Шура и нагости во града Пилето. Ти не само што си била лична, туку и Итрина во тебе имало